Setu. Ma deuit kichen ar gador, ar gador brezeg amañ. Setu, amañ vo laosket. Setu, mat eo. Setu amañ neuze emañ sañset ti bihan an aotrou Mikel an Noblez hag oa bet savet war, war an dismantroù da un ti koshoc'h e-lec'h m'edo bet deut Mikel an e E-lec'h m'eo deuet da chom e-pad ur bloavezh a-raok mont da visioniñ. Hag an ti zo bet savet en-dro goude-se bloavezh 1889 gant d'ar poent-se edo an aotrou Fave da Blouzegnel, Jean Fave, eo lesanvet ar person gwenn, misioner bras, hag gantañ e oa er c'hure, kure amañ zo petra evidoc'h-c'hwi? Er c'hure zo a viker hag ar person kure, le recteur. Hein? Ya, ya. Hag yoa er c'hure gantañ, met a hini yoa da poent-se, da poent-se yoa dek beleg evit ar barrez, bremañ ez eus er beleg evit 20 parrez. Bremañ lod zo du. Ya, ya. Ya, ya. Ya, hag An aotrou Kervella gozh e reer outañ. Da c'houde 'm eus gouezet e oa er c'hender da va zad-kozh Q, Q, You, You, gwechall, hag e oa chomet daou vloaz hag 50 kure e Plougerne. Anvet e oa bet e lec'h all, e, e Plouider, e oa bet anvet da berson war an hent da vont da Blouider, oa kroget kleñved ar gear en ennañ, oa deuet en-dro war e giz. Chomet daou vloaz hag 50, just, Hag o deus lakaet sevel en-dro an ti bihan-mañ, ti an aotrou Mikel Noblez. Hag d'ar poent-se eo deus savet ivez ar brosesion, vous avez ez eus daou brosesion amañ, daou bardon, pardon Plougerne, Sant-Pêr ha Sant-Paol, c'hoari bolo war an daol, a zo e sulvezh diwezhañ pe sulvezh kentañ miz Gouere pe ni diwezhañ miz, miz Even. Ha da c'houde da, da bardon Sant-Mikael amañ a zo peseurt, peseurt miz eo? Miz Gwengolo. Ya, ha da neuze an daou, d'an daou bardon-se e teue ar brosesion d'ar bourk Plougerne, hein, betek amañ, hag da c'houde ez en en-dro. Voilà, setu ar pardon bras. Hag amañ neuze peogwir oa ket bras a-walc'h ar chapel. Gwelet a reor ar chapel amañ, ar skalieroù, an delezhioù da bignat war-laez. Da bignat war-laez. Un all a zo e Plougerne eus Sant-Laorañs, ez eus ivez delezhioù er-maez e-mod-se, da bignat betek an tour. Hag setu ar pardon e veze graet a veze graet amañ er-maez hein, gant ar gador brezeg a zo er-maez ar gador da brezeg. Hein. Tiens, deuit, tostait, tostait. Hein. Setu, chomit en traoñ. Ar beleg ken, ma bihan an aotrou Kervella gozh n'eus oa da bignat er gador. Setu, hein. Hag ac'halemañ e veze neuze a veleien o prezeg. Hein. Va breudeur ha va c'hoarezed kristen, sellit doc'h va c'hof ha grit pinijenn. Ha setu e veze bernioù tud, hein, Mari Jo e peus soñj hein, deus pardon, pardon Sant-Mikael, pardon Plougerne amañ. Hein. Hag amañ 'barzh distro Jarl deus ar brezel e paotr yaouank a oa o chom aze hag a zo bet trouc'het e c'har outañ, e vrec'h outañ e brezel 14 ha toullet e lagad. E neus en dous amañ hag e teu da bardon Plougerne, da bardon Tremenar neuze Sant-Mikael. Hein. Er mor a dud a yoa dirak chapel Sant-Mikael, savet war an dorgenn war ribl ar mor bras, da Sant-Mikael an Arc'heal, e oa gouestlet ar chapel gozh, hogen chapel Sant-Mikael an Noblez e oa evit tud ar vro, misioner santel an Arvor. Ganet e Kerodern e Plougerne, bon. Tomm e oa an heol a-zioc'h ar chapel. Marc'hadourien o doa savet o stalioù Teid moger Park ar Vered. A c'hoarie an dro d'ar chapel, madigoù, kouignoù, braouitioù, sivi Plougastell a oa da verzañ ganto. En em gavout gant an ambrougadeg e klaskas Jarl Diell, Diell eo e, e zous. Petra eo Diell e galleg? Gabriel. Gabrielle. Hein? Ha Gabriel ha paotr zo? Biel. Biel. E-touez an dud. Re vihan oa ar chapel evit reiñ bod da gement-all a dud, setu e oa ma bet savet el leurenn goad harpet ouzh ti an aotrou Mikel an Noblez, er chapelig vihan e korn park ar vered, e-lec'h ma oa bet ar misioner o chom e-pad bloaz evit toare a-raok kregiñ gant e droiadoù misionoù. Un daol vihan a oa bet lakaet war al leurenn d'ober aoter. Mont a reas an dud da azezañ war ar skigner bet tennet ar chapel. Ar re yaouankañ az eas en o azez war ar peuriñ dirak al leurenn. Er guchenn vrav all a chomas en o za en adre e goudor moger ar chapel. Sevel a reas an aotrou Talabardon, person ar barrez, er gador-vein a oa e penn ar chapelig, amañ. Gant entan e tistagas ar brezegenn hir diwar-benn ar baotred o doa roet o buhez war aoter santel ar vamm-vro. Dizale war e veno edo an Aotrou Doue o vont da reiñ ar viktor da verc'h muiañ-karet ar Frañs. Hag all, hag all. An deiz oa e-pad ar brezel 14 evel-just. Hag ma keroc'h bremañ peogwir e veze kanet neuze kantik... tiens, peus ket bet kemeret unan etre daou? Voilà. Hag a-raok mont pelloc'h emaomp o vont da ganañ kantik Mikel ar Noblez hag un all vo da echuiñ da c'houde. Setu. Kemerit ho kantikoù pajenn 50. Voilà. Setu, mat eo lakaat Allez, Marie-Jo, unan, daou, tri, o Sant Mikael... Attends, re uhel. O Sant Mikael, hor sant patron, deskit deomp stourm gant nerzh kalon, evit enoar ha gloar Doue, ha silvidigezh hon ene. Hag ez eomp war an hini seizh bremañ, seizh. Misioner santel an Arvor, Mikael an Noblez o filhor, war e daolennoù a verkas an techoù fall a voug ar c'hras. Allez, ha diskan adarre. O Sant Mikael, o Sant Patron, deskit deomp stourm gant nerzh kalon. Evit enor ha gloar Doue, ha silvidigezh hon ene. Setu e roan an absolvenn deoc'h bremañ. It e peoc'h. Penaos war don, peseurt ton, peseurt kantik e vez kanet c'hoazh war an ton-se? Rumengol. Rumengol, hein. Alors, deomp bremañ pelloc'h, Raoun, ya. Setu. voilà, allez, deomp pelloc'h gant ar... Ah tiens, non, da, da alemañ e weloc'h mat ivez ar groaz a zo aon. Ar groaz a zo aon, hein. C'hoazh e-touez ar gwez aon Hein Ya, un taol lapin. Ya, amañ ez eus ar groaz e kroaz an dud an dud piñseet. Petra eo piñse? Petra eo piñse? No? Hein? Zo kaset gant ar mor, ya, hag an dud amañ, quoi, dud beuzet, tud beuzet a yoa. Hein? Piñseidi, piñse, piñseidi. Hag a zo deus ar bloavezh 1910, er-maez da Enez-Verc'h, aon a yoa bet beuzet, konfontet ez a ret amañ, el, el lestr bras Kurdistan, a yoa o tont deus euh, Bro-Saoz da vont da Aljeria, hag oa bet kollet al lestr, beuzet, an dud, hag e korfoù marv a yoa deuet teid an aotrou e pep lec'h, hag amañ tud ar vro o doa destumet ar re varv ha lakaet en ur vered, tu bennak. Hag ar gompagnunezh neuze deus Bro-Saoz ha Bro-Aljeria o doa lakaet sevel ar groaz-se evit enoriñ ha trugarekaat ivez ar re o doa klasket ar c'horfoù ha digaset anezho d'an douar peogwir sañset ar re varv d'ar poent-se a ranke atav bremañ bezañ kavet hag lakaet en douar, en douar santel. Hein, setu kroaz an dud veuzet. Ya. Setu, mont a reomp bremañ pelloc'h war bord ar mor, mont a ra mat atav?